mulia, magtua mabawa na makabiari Adonai, na labohasi tutu diaka patikna. Sangat ma pinoparnai sogot di tanoon, dapotan pasu-pasu masudut niaka partigok sogot. Hamoraon maglobi-lobi di bagas janjabuna, cala hot do hatigo kanai, o di saleleng-lelengna. Sai besar do di partigori, hatiuan do di haholongon, senibana bak dengan basa, pagasiroha, cala nabonar. Magdohar mabawa na asiroha, dohot na pasalihotsa, tagodolhotsa ma akahatana di paruhuman. Tang tagamon homor di ibana saleleng-lelengna, magbagita saleleng-lelengna do partigori. Tang tagamon mabiar ibana binaheni barita hina mago, nalom dorohana maghaposan tu Adonai. Magsitio pandorohana, tang mabiar ibana, pai maidawana pamaloson tu aka alonai, mandaburi ibana, mangalehon tu aka napogos, hodo hati goranai, rodi saleng-lelengna, dibul matanduk na sogot di bagasan hamuliaon, idauni pakjahati mai sogot, jala hagi tikononna, pantunguripon maiponna, jala malaki ibana, matualonong do pinangi do niaka pakjahati.